manthai swnamnai. Oi chini manthai nasinai. Oi thwi nangkhai thwinai, jani nangkhai janinai. Chini manthai manai. Chini BJP ya, Congress ya, ko tini ni o. Bono thele thele phaibe de. Phaibe de. Oi 70 71 bosor dhore buini jati bai lanchito bonchito khlaijakni mukti nangno tini chwng bubagra. Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF. Norok moi khe lama rogo maja rogo achukjak. Poilano khulumbai joto lukurokno. Tini Bubagrani ahobbane ADC area 12 ghonta bon, je 12 ghonta bonno twi, je bonno kitingwi tini Unakoti district o bo chwng Tipra Motha, YTF, TWF ebong TISF chhatro songothon twi tabuk 12 ghontani bon kwchang kwchang khaino painani dige paithak agokjak, tabuk 4ta bajio, tai 2 ghonta jora. Tei chini dabi wngkha chini sangbidanik odhikar, chini Bubagrani netrite ebong chini Tiprasarok dirgho 70-75 bosor je sangbidanik odhikar maya, nijini hao chwng kuno odhikar manliya, oroi poroi buibai sason khaijakmani yakni yoknani bagwino ei dabino twino chini Bubagrani ahobbane tinini 12 ghonta bon. Hwnkhe sir, norok oro rogo chwng prai jagano, prai jagano khwnao jabo daromni Bangla bai samani, Hindi bai samani, kintu India o to sao janjani ha janjani kok bai saimano, da Tiprasa, Tipra ha ba Tiprasani kok baino chwng saimano ta. Hwnkhe nuk tangwi Bangla rok bai dito hobe, hwnkhe Hindi rok bai chwngno rina nangnai rok hinwi sa. Kintu chwng to already chini basa ya, kintu chwng basa no, bongni basa no borom rwui no salai phaio. Kintu dabuk phano to 35-70 bosoro chwng suklukjagwi tongo ta. Hwnkhe abo tam phelai. Na, na, tabuk besir bhag no chwng chini Kokborok baino ba chini basa baino chwng je slogan tisao ba chwng dabi khaio. Kintu buini basa bai rima ta obo kisa misa buini dopharok bo chwng je eto 70 bosor deprive tongmani. Borok bo kisa misa aborokno situng, yani buini basa bai bo chwng kisa misa abo slogan no tisao. Kintu besir bhag no chwng chini kok baino, chini mani kok baino chwng obono twi slogan tisao ba obono twi kok sao. Sani sinimung tamo khlai nwng? Ani bumung khe Biresh Debbarma, tabuk bortoman Unakoti district ni in charge president district. Tini je norok lama block khlai laimani, obo to sakani central government je tongnai, borokno khwna rinani bagwi lama o achuk laimani. Hwnkhe norok tamo uansuk je tini je achuk lai norok lama bon khlai laimani, obo sakani borok rok khada khwnano, central ni borok rok? Chini Bubagrani bisingtwi chwng khwnai tongo ba Bubagra Facebook live ba bibinno Instagram, social media ni bisingtwi sawi tongo je India government chini dabino twi onek mane positive, kintu state government se abono twi abo kebengjak. Haiphano chini bisas, chini demand to, chini dabi to Greater Tipraland. Je Greater Tipraland twi to chwng rajyo sorkar thani dabi khaiya. Chwng de India government thani dabi khaiya. Mani bagwino Bubagra ayangni positive chwng asa khaio chini tinini je India government no chini khakamani ba chini khakamung, chini je somosya no chwng khwnanani bagwi je 12 ghontani bon, moni bagwino asa khaio chini dabi dawa abo India government ni choi khna khna. Borok khwnaya hwnkhe bwskangni step rok bahai wngno? Choba teibo kotor choba da cholino. Jodio India government tinini 12 ghonta bon no twiwi kuno initiative ba abono twiwi kuno action naiya hwnkhe chini bagwi ekta songbidanik surahat digi thangya hwnkhe bwskango chwng teibo brihattor theke teibo brihattor chwng movement kotor khainai. Indefinite period phano movement ba andolon chwng khainani bagwi chwng prostut. Omo hai khe chini Bubagrani ringjak bai je norok lama maja rogo achuk laiwi, omo hai khe je chini Greater, norok Greater Tipraland ni bagwi norok je demand khailaimani bwskang rogo bwswk dono bahai rok uansuknai je Bubagrani emang fulfill wngnani bagwi. Nidi, poilano media personnel rokno poilano hambai yapharo. Tini o kok awaimung thumna bagwi phaimani bagwi. Hwnkhe tabuk je as per nongni je question, Mo hwnkhe naidi, tabuk je as per instructions of chini Bubagra, chwng sara Tripura haste gwnao, especially TTAADC je amchai tongmani o jaga strike eba khe পথ অবরোধ khaidi hinwi kaisa instruction rijakha. Mono rwgwino chwng as it is je Bubagra instruction khaimani, mono rwgwino chwng tini joto all over je chini je Tripura haste tongo jotono chwng omono follow khlaiwi chwng tinini o movement eba khe sitting demonstration chwng khaiwi tongo chini in Unakoti district bo. Hwnkhe tabuk hopefully je chwng je demonstrate khlaimani amo depend khaio tabuk apni songni je media personnel norok as far as norok bosutuku omono cover up khaiman, as far as chwng bosutuku chini voice no raise up khaiman, abo joto kisu sudu chini upore depend ya, chwng to chini samung wngkha bwla chwng choba khainani. Omono pinani samung wngkha tabuk apni song jara media personnel tongnai norokni upor se depend khainai. Norok to je phungni simi achukmani 6tani simi. Hingkhe o kwcharo kuno kebengmung rok uda wngkha je chwng mani ya chwngno lama ma rohornai hinwi omo hai rok. Tabuk sak chini in Unakoti district o motwi kuno case rok chwng face khaiya kho, ebong peacefully no chwng oro in democratic way o no chwng oro chini je tabuk ni je choba eba khe je sitting demonstration paithakni dige thangwi tongo. Tabuk sak kuno obstacle kwrwi oro. Nini sinimung khe? Ani hinkhe Unakoti district ni ang YTF district president. Obo thai khe bo thai? Mo hinkhe Demdum, hinkhe under Unakoti district ni bisingo kaisa Lampra Bazar mo hinkhe.